Manipurda Maitei amadi Kukiga Kuthoknabadagi Laikhidraba Miyamdugidamakta ngasi moigi thawaina santi leinabagidamagta akoina isorgi mafamda kurumjari matungda amuk hanna sugumba thogdogase thoktanaba akoi punamak isorgi mafamda kurumjasi Borakhan pargi maira luki imai ben singna ngasi laikhidraba thawaina pontha oikibasingi damakta koina isorgi mafamda kurumjari athuba matamda sarkarna Mating pibiduna santi oinaba Sinbiu haibase ay masi haijage Sunai Constitution gi manung chan na leiba piklaba khongang Borakhal pargi khongangi ahalaman laisa pakhang maira paibi lup loinana action team ga ngasi thokiba tang ahum megi thodok adu Manipurda masigi thodok asida leigidraba ipai palichini naw Kwai mayam kibikpu Borakhal pargi maikeidagi makoigi thawaina pontha oikraba lairang tingkraba ipai palichini naw mayam punna mapu aikoina maira kattuna ngasi Mahadeva ipai bogi mafamda makoigi thawaibu lairang lena nongai yaifana chitna leibagi damakta koina isorgi mafamda thawni jari ayang ngasi mafam asidagi wafam khadang phongdok chaningi chatkiba tang ahum dagina ngasi phawbada Manipurda tholiba thodok asigi damak aikhoigi kasada leiriba khungang kaya dagi adu tanatana mapalamda leiriba maitei jati kayana santi puraknabagi damakta khutta maira paiduna mayamgi mafamda nolukchaba Manipur imalebakpu nauna muk santi puraknabagi damakta mayamgi mafamda haijaba nonjaba kaya ama tawki adubu ngasi phawbada akoina yengjaba ujabada khajitang tayona bu oina ubagum thoi thokiba thodokki numit adudagi ngasi phawbada ikoi mitta pirang chintaba natana mayamda haijaba natana Bharat Sarkar da aduga Manipurgi Sarkar da aikoina haijaba khaktani adubu ngasidi aikoigi mittasu pirangi mahutta ira kaya sintharagli mase amuktang Bharat Sarkar amadi Manipur Sarkar na micha mikhan naidana jonglei melei naidana Manipur santi purangnabagi thauramasi athuba matamda paikhat pinabagi damakta Borakhal gi maikeidagi hongdok chabani Bharat Sarkar amadi Manipur Sarkar na athubi matamda masigi thaurangase lakhatpiu tatna paw lai patna paw tari mafam maduda hale mafam maduda mai thare aduga ngasi Central Forces Paramilitary Forces mayam ama leina karigi makhoi mamangda tauningba tawribase karigino ngasi Manipur praja tanatana Manipur mapal lamda leiriba maitei singna khubak tanjong tara lona raga haijari santi purakpiu aikhoibu tapthanbiu nungsina hanbiu chana hanbiu haiduna haijabase ngasi tha makhai ama henjalaklabani masigi manungda hoji phawra santi puraktan leiribase kari maramgino masi ai thoina hangningi masigi wafam ase aihak maitei khunja khudingda mapalamda leiriba maitei mayamda soina haijari masi amuktang khantabiu aikhoina ngasi peace rally ni haijla chatuna kutta maira pairibase matam kuiraklabani hoji phawba peace oiba ngamdri masi athuba matamda Bharat Sarkar amadi Manipur Sarkar na masigi matang asida athuba santi puraknabagi damakta khongjang changbiu haibase aikhoina thamjari matang asida masi wafam saraga nanai loisanjare